Sige. God. To me, God. God. To me. Inom. Ayun. Ay, inom pa siya. Inom pa daw siya. Ah, may action dapat, anak ko. Tanggalin mo yung paypay, please. Oh, inom pa siya. Inom. Dos na. Oh, yan na. Inom. Ay, kakanta na si JB. Di ba may kwan yun? Action. O, tanggalin mo muna yan. O, sing na, sing na. O, dali. O, God is good daw. May sige na. That's to me. Ah, sige. Ready, sing. To me. God. To Takasan mo. That's sentence. God. God. To me. Galing. O, ulitin mo. May action sa kamay. God. God is good to me. God is good. To me. He holds my hands. Let's sentence. God. To me. Galing. Bahay kubo naman, bahay kubo. Bye, kubo. That's Kahit... enough na. Enough na. Enough na. Bakit enough na? Bagod na ako. Ay, pagod ka na? Saan ka napagod? Bakit ka napagod, JB? Ah, hindi naman nakakapagod ang pagkanta. Bakit napagod ka? Ah, bakit nag-drive ka sa car mo?